Danon manen ti Maicadua nga rabii iti presentasyon tayo ti panakaipukaw ti Evangelyo. Babaen ti Our Great Hope Today Ministries. NAINDAKLAN, Namnama, itang ALDAW. Agyaman kami gagayem ket kablaawan da kayo. Tingkay panakiandangay ken panakikadkaduami kada kami iti intay panagadal manen iti nasantuan nga sao ni Apo Dios ket ita agkararag tayo. Managayat ken managparabor a Dios. Adalan mi ti daytoy kanito may papan dayta NAINDAKLAN nga ALDAW. Nga iso agparangkan kadagiti lang langit ket may mualaen dagiti kukwam. Da kami agraman dagiti kakabagyan mi ken kastamet ti paset ti pamilya mi. Gondaway minto kadi Apo nga may raman dayta NAINDAKLAN nga oras. Inton pasungaden mi ni Apo mi nga Isus. Nagsublin iti mabiit. Tapno may naalaen dagiti kukwa na anakay ramanan mi. Agsipud ta dinawat mi dati nagan ne po may Isus. Amen. Ken amen. Nayabanak idi nga barbaro nga pastor, iti maysa nga kadakkelan nga simbaan Adventista, ijay Los Angeles. Ti Central Filipino Seventh-day Adventist Church nga adatata nga naipasdek, ijay Eagle Rock, California, ijay Los Angeles. Isu dayta ti nakayabak nga agpastor, ubingak pa idi. Ket daydi umuna nga Sabado nga nakaimbitarak nga sermon kaputa siyak garod ti barbaro nga pastor. Ket kabayatan nga agbibiyahe kami agraman ti paset ti pamilyak nga mapan ijay kapilya at dati sarsaron mo mi nga kotse Honda Civic malagmit ko pay laeng. Ket daytoy agapu kami iti Freeway 134, mapan kami iti Figueroa Street. Sa kami tumapan, ijay 777 apaset nga nakaipasdekan iti Iglesia Adventista del Séptimo Dia iti Los Angeles. Kabayatan nga sarsaron wek dayta nga lugan nga Honda Civic na sulek iti matak. Nasdawak ta tinaykabil dijay bumper. Daytoy nga kotse iso ti maysa nga sticker, maysa nga naipaskil a papel nga dati damag nga naisurat sa jay. Ket kunana da jay nga naipaskil a mabasa ijay bumper nga kunatayo nga bumper sticker, iso dagitoy nga sasao. Ni Jesus, agururay, nakasagana ka kadin. Nakasagana ka kadin. Ket mas daw na lakaunay kakabsat agsipod. Tadyan ay paskil, iti dayjay nga bumper sticker, isu ti sermon ko. Iti umuna nga Sabado nga may sa ministro, ijay Iglesia ti Central Filipino Church, ijay Los Angeles. Jesus is ready, kunana. Are you coming? Ni Apo Isus, nakasaganan, umay kayo kadi. Umay kayo kadi. Gagayem ken kakabsat. Ti mensahe ni Apo Isus. Kada kayamin nga dumdumngeg ti daytoy nga panakaipukaw iti Ebanghelyo ni Apo Isus nakasaganan umay kayo kadi. Jesus is ready. Are you coming? Kaadwan digiti kaskasaba ti naglabas apan panawen ko na tayo. Jesus is coming. Are you ready? Ni Apo Isus umayon, nakasagana kay kadi, gagayem ken kakabsat. Ngem ko na daytoy bumper sticker dati kutse nga sasaronwak ni Jesus nakasaganan. Jesus is ready. Are you coming? Ti panagparang ni Apo Isus ayaten nagagayem
ti panangpalpali tayo, ken panangkit-kita tayo, kadagiti pagilasinan, tinaldaw-aldaw, mangipagpakita nga ni Apo Jesus, adan itirwangan. When adan tirwangan. Numapan tayo iti muna, nga teksto tayo, kunana ditoy, ayaten akakabsat, siyak umayak ti mabiit, ket adda kanyak, dagiti gungguna, nga ited ko iti amin aparswa, ti anyaman abanag, nga inaramid da. Adda gungguna nga ited ni Apo Jesus. Anya tinaramid mo gayem. Inaramid mo mutlaeng, iti nagmatalek. Inaramid mo mutlaeng, ti pananganurot mo, dagiti sasaw ti Biblia, tapno agbiag ka nga nasantuan, asumurot ken ni Apo Jesus. When nagkunana umayak ti mabiit, ket adda kanyak na di gungguna nga may ted iti tunggal parswa, akas mayan natop, iti naramid na, aramid adakes, wen aramid anasayaat. Gando nagaramid iti nasayaat, isang pet ken ited to ni Apo Jesus na nga gungguna, kadagijay, nga nagmatalek ken kuana. Dandani umay ni Apo Jesus. May na ited ti gungguna kada kayo, agsagsagana, tinandanin pa nagparang na. Anyan nga nagimbag, dagiti sasaw ni Apo Dios. Tano ammo tayo nga umay, matong palmet ti kunana, ijay Juan 14:1 nga di 3, di kay kuma agpulkok, mamati kayo kanyak, mamati kayo ti Dios, tadijay ni amak nang isagana ti adung nga pagyanan. Ket no iso ket nagisagana iti pagyanan, umayak tumanen, tapno umay kay to alaan, ket sa dinuman apapanak kuna ni Apo Jesus, adda kay tumet kuma, gagayem ken kakabsat. Kayat ni Apo Jesus, nga sa dinuman nga yan, apapanan na, nga nangisaganaan, da ito'y napintas apagtayangan. Kayat nang awan to ti mapukaw kada kayo. Kayat nang adda kay ito, ket may sakay tumet kadagiti nagasat, nga makipagari, ken makipagtagikwa, dayjay napintas nga pagtayangan, nga isagsagana ni Apo Jesus, kada tayo, ayaten akakabsat. Numapan ket isagana ti pagyanan, umayak tumanen, dandanin umay ni Apo Jesus. Iti naglabas at tawen, gundaway kumet tinapan, ijay lugar nga ni Apo Jesus nagministro iti Galilea ken kaspastamet ti paset iti Palestina. Ket ni Apo Jesus, idi nakikadkadwa ken kuana tinasurok nga 30 nga tawen kadagiti adala na imay met ti panawen nga isuket akpakada. Ta kinunamit nga panainsagana nga pagtaengan. Gaputa idi adak sa Yaay en atenderak met ti maysa nga pagadalan kadagiti profesor iti teolohiya. Ket anyan nga napagasatak met nga nagatendar iti panagadal ko di Hebrew University iti Jerusalem. As a student at the Hebrew University, impanda kami kadagiti luglugar nga mangipakita nga ni Apo Jesus nagnagna sa Yaay, nagministro sa Yaay. Ket timay sangal daw, impan na kami timay sang bantay nga asideg adayaen iti bakon ko na nga siyudad ti Jerusalem. Ti siyudad ti Jerusalem iso iti may nga may tantandudo nga lugar nga iti tattao kitain da iti lugar nga iso nga ayan iti templo nga nakaipasdekan kadagita nga panawen. Idin nga nakadanon kami ijay puon iti bantay dagiti olibo. Kunada idi professor mi amuyo estudyante iti daytoy nga klase kinunana. Dahito pagtaktakdaran tayo tata. Dahito ito lugar. Amay pagarup, dagiti agad-adal ti arkeolohiya. Na dito'y nga lugar, kayan tayo, may sa asagrado. Ta dito'y idi, tinang palubusan, dagiti adalan. Idi mapanan ni Apo Jesus, ijay langit. Ngem addada digiti Angeles kunaen ti Aramid 1 versikulo 11. Iti dayta lugar nga yan may kunana, lalaki at taga Galilea,
apay-apay nga agtaktakder kayo, kitain nyo iti langit. Daytoy Jesus ang makita nyo, nga iso nga may pangato, ijay langit, agsublinto manen. Iti, no kasano iti papan na kastantumot ang makita nyo, into no agsubli, dito'y rabaw tinaga. Tinabayag apan na wen, ti Holiday Inn Hotel Corporation, plano na idi ti agpatakder ti dakkel nga hotel ijay bantay ti Olibo. Amuyok ti real estate kunana location. Ket nanyaman ti lokasyon dagiti patakder isumot dayta ti atrakaren ti tattao nga pagyanan wenno bisitaen. Ala iti Holiday Inn company imbaon na dagiti inhenyero, dagiti geodetic engineers, dagiti inhenyero nga mangeksamen dagiti dagdaga, wano darat no sadyay mabalinmetlang nga patakderen, iti maysa nga patakder akas ti dayta agdindinamag ket may pagarup nga kanginginaan to nga hotel nga mapatakder ijay syudad ti Jerusalem. Alaket kabayatan ti panangisagsagana da dayta nga plano, nangala dagarud iti darat, batbatu, ken kastamet, iti paset, iti daga, tapno ineksamin da. Ket idinapanen nga ineksamin dagiti inhenyero nga agsuksukimat ti klase ti daga, no dayta ket mabalin nga pagpatakderan, iti patakder, in panday ti laboratorio ket kinitkita da. Ket garup nga innem nga bulan nga sinuksukimat da gagayem no kasano iti kasasaad dayta nga dardarat, batbato, bingkol wenno anyaman nga naala da dayta nga lugar nga may pagarup nga pagpatakderan danto iti dakkel nga hotel. Kalpasan ti innem nga bulan kunaen iti pablaak nga nangimaldit daytoy nga damdamag imbagada nga addante report. Ket naisagana DJ report, dagiti sumagmamano nga pablaak no mabalinmetlaeng nga pagpatakderan dayta nga lugar. Naduktalan iti research wenno pa nagsukimat nga babaen kadagiti naalala nga specimen wenno dagiti dardarat bingbingkol bisel wenno anyaman nga paset ti daga dayta nga lokasyon imbagada nga ni kaanuman babaen ti daytoy nga resulta iti evaluasyon ti daga narigat ti agpatakder iti maysa nga hotel dito'y bantay ti Olibo. Ket agladingit piman daydi mangimatmaton wenno aken kukwa ti Holiday Inn. Ket kunana no kasta nga rod dayjay plano tayo nga mang patakder tatno maatrakar tayo ti umay agbakasyon dito'y Jerusalem. Ken umay da agbanyaga tatno umay da kitain dati makunkuna nga Holy Land wenno nasagraduan a lugar nga isu tinagnagnaan ken nagbibiyagan ni Apo Isus narigat garod kinunada. Tatta dagiti agsuksukimat nga inhenyeros impresentar dati kaso da nga narigat nga patakderhang nga may palubos nga mabalin gaputa dagiti nga report. Aging gana nga dinuktalan da no anyaman ti bagati Biblia may papanday tano agpaiso nga saan nga mabalin nga patakderan ti hotel ijay bantay ti Olibo. Aging gana nga imay ti report gagayem nakita da ti panagsukimat da kadagiti liblibro ken kastamet ti Biblia nga iti sumag 2,500 ataw tawen adda ti imbaga ti Biblia no apay nga saan nga mabalin nga patakderan ti anyaman a patakder iti bantay Olibo. No mapantayo kakabsat iti libro iti Zacarias Kapitulo 14, versikulo 3 ken 4 da kayong agbasbasa ti Ingles mabalan nyo nga basaen ti daytoy ngayon mapantay man ijay pagsasaw tayo nga Ilocano ti Biblia ti Ilocano no anya ti ken nasawen no apay nasan nga mabalin nga patakderan iti patakder dayta nga bantay no apay 2,500 years at dati sao ni Apo Diyos apagarup 2,500 at tawen at mensahe babaen kini propeta Zacarias anya ti kunada toy
Mapantay man di libro ti Zacarias, Kapitulo 14, versikulo 3, aging gana ti 4, ket kastoy ti kunana gagayem. Iti kasta ni Hiuba, mapanto ket makigubatto amay busor kadagijay anas nasyon. Akas panakigubat na iti aldaw, iti bakal. Versikulo 4, tignan nyo. Ket dagiti sakana agtakderto iti bantay, iti daytang aldaw, iti rabaw, ti bantay, ti ulibo. Nakita yon. Bantay ulibo. Sila dyan na pananmi. Ako na di professor mi. Nasa graduan da ito. Iti suda ito iti nang palubusan da giti adalan. Iti na pan ni Apo Isos, iti langit. Ituloy tayo. Iti ko na na ito. Adda, iti daytang aldaw, agbatay ito ni Apo Isos. Ti rabaw, ti bantay, dagiti ulibo. Ngadda, iti sango, ti Jerusalem. Agpaiso mo, nukit kita mi din na pang kami sa Jek. Dito iti siyudad ti Jerusalem, dahil mo iti bantay. Agpagpagiso. Anyapay, ket iti bantay, dagiti ulibo, agpisinto. Iti nagtingaan na. Iti agpadaya, ken agpalaod, ket addan tumaysa, analawa, alubong, ket kadakwada ti bantay mayalis to nga agpaamyanan, ket ti kagudwa agpabagatan. Moyo kakabsat into numay ni Apo Isus umay to ti dakkel aging gined. Ket isu nga daytoy daga agpisin to. There will be an earthquake fault. Ket kitaan nyo kakabsat no kasano ti kinaimbag ti padto. Naipadton nga haan nga babalin nga pagpatakderan sa diyayang abantay. Tenton umay ni Apo Isus, dahito nga lugar mapisin to. May siyasi. Paset na mapandya bagatan, mapandya amyanan, mapandya laod. Gapo iti resulta dahito nga gingginid. Iton agdisso ti saka ni Apo Diyos. Jay bantay, ulibo, nga iso ipagarup dagiti agsuksukimat iti Biblia, dagiti masisirib nga manorsoro ti Biblia, patsenda that there is a fault, an earthquake fault. Iso nga ipakita na ti research nga saan ang mabalin a patakdaran. Ipakpakita na garod ayaten nakakabsat nga ti libro ti Zacarias, babay kini mamad to Zacarias, ibagana nga ni Apo Jesus, agsublinto. Ket kunana dagiti Angeles, no anyaman ti kasasaad yu, nalabit agladladingit kayo, kumitkita kay ti langit, iti ipapan ni Apo Jesus, ijay, langit, tati Jesus, makita yung tumanen. Akas ti ipapan na, ket ibagbagana da itang lugar, bantay iti ulibo. Umay ni Apo Jesus. Iti naglabas nga paspasamak akas paset dati ibagbagak kada kayo gagayem mapasamak to magipakpakita garod kakabsat nga ti daan nga tulag suportaran na ti baro nga tulag. Tado dagiti tattao nga kunada awanen ti daan nga tulag agbatay tay laeng ti baro nga tulag. Ngem nakita yu daytoy. Anya ti kuna na santuan nga surat no datayo ket agsukimat tayo ti kinapudno kunana hang kailangan agtalinaed ita baro nga tulag ta kunana iti panagadalyo irogiyo kadagiti libro ni Moises aging ganang mapangkay kadagiti salsalmos kenda dumapay nga paset digiti libro nga mangiturong ken ni Apo Isus ken dagiti padto amay papan ken kuana gagayem ken kakabsat anyan nga nagimbag ti panagadal tayo iti Biblia adda dagiti 5 nga pagilasinan makunkuna nga universal sign universo nga pagilasinan nga ni Apo Isus dandanin umay. Adda 5 kakabsat. Mapantay di umununa. Ti umununa kakabsat, dagiti pangpangulo ti lubong pagsasaritaan da itital na ngem ni kaanuman saan nga umay tital na. Malagip ko na ditawen nga ni Presidente Bill Clinton ti Presidente iti Amerika napan idi jay parte na ti Europa iti makunkuna nga neutral place datay haan nga nganak
Ti dayjay maysa nga nasyon wenno anaken na awan neutral. Awan ti mga anak wenno mang suporta napanda ti maysa nga lugar nga DJ laeng nga awan pulos ti dadto mga nasyon nga may ramraman. Ni Presidente Clinton pangulo ti sabali nga nasyon napan kasama ti sabali nga nasyon agsipud ta gubgubat da agbinbinumbada handa nga kinawatan kadagiti prinsipyo ti teritoryo nga yanda. Ni, anyan nga naging bag ta inaibanda ti Presidente ti Amerika nga isu ti agbalin nga referee. Isu ti mang moderate no kasano nga digitoy duwa nga nasyon nga ginginura ket agarigluda ken agkaykaysada manen. Ala nakitak iti telebisyon no kasano ti isa sangpet da pangulo ti sabali nga nasyon kadda dijay ni Presidente Clinton nga agururay. O idi nagsinabatan digiti agin innapa agin ginora nga nasyon ken ti pangulo da apo impakita damet nga nagin inarakop da nagbisong-bisong damet ta mangipakita nga kahit nagarod ti agkaykaysa. Ngem idi nalpasen ti arakop ken biso-biso o kinunan da idi mangirepresentar ti sabali nga nasyon si ayata kun nga makikadwa ken ka. Aggayem ta. Irugitan ti baro nga panagkadwa. Iti panangimaton no kasano nga panangproteher iti seguridad dagiti agkaruba nga nasyon nga ayan ta. Akas tamot na di maysa, uwang aggayem ta magkait. Da kayo lang gamin ti kuah ken gapuna. Idi kaya mi madi kayo. Nga mala aggayem ta. Uy, aging ganan ka kapsat nga nalpas ti bisbisito, arakop, ito'y duwa nga pangpangulo, ada pinirmaan daan ti sangwanan ni Presidente Clinton. Idin nga napirmaan dayjay nga agreement, wano katulagan, nga kaykaysan ito'y nga nasyon, nagpapalakpak ti tattao. Sa makita dan ti duwa nga nasyon, nga agtipon manen, agkadwa, agmaymaysa, iti daytoy makunkuna, nga pistok, iso ti panagtulag, tapno madaan ti talna. Amoy di napasama kakabsat. Idin nalpasan dahito nga seremonya, agawi din dahitoy, pangulo dahito nga nasyon, nga taga-amyanan, kada ti nasyon, nga taga-abagatan, idi agawid dan, ket mapandan di airport, tapno mapandan kadagiti aeroplano nga nagluganan, nga mangirepresentar iti bandera, iti nasyon nga nagapuanda. At dadapela di airport, di dapay laing nakatayab, naibagan iti radyo ken telebisyon, nga rinugyan damanen, dagiti nga nasyon, iti agbinumba. May isa nga nasyon nang ibaon iti ground force, dagiti soldado, nga mapan, mang papatay, ken mang depender, ti nasyon na. Dadumamet, na insagana na, dagiti adu, nga barko, nga ayan, dagiti napipigsa nga bomba, panagbomba. Kinkinunak agpayso ti kunaen tinasantuan nga surat. Ngayon tun, dagiti pang pangulo, ket pagsasaritaan da, titalna, ket maadaan kumatitalna, ngem palso, nga hantopolos, nga datitalna, palso, nga agreement, uno tulag, nga han nga natungpal, nga datitalna. Gagayem ken kakabsat, ti Maicadua, nga pagilasinan nga sangalubungan nga dandanin umay ni Apo Isus sa alaeng nga digiti gubgubat wenno talna nga mayimplikar kadagiti na nasyon no diket pay dagiti namuralan a kasasaad ti syudad adada nga bumababa anyad no kitkitain ta digiti syudad tayo kadagiti panawin nyo da kayo nga apo nga lalakay ken babaket itan sa balitatan nagduma no idikit at dadadya kinakonserbatibo, makita tayo, wano natalnapay lang, idi peace time ko na tayo. Ngam tatan kakabsat, anyan ta, di tayo pa'y mabalinen nga mapaggidjat no anya ti lalaki wano babae. Kadagito'y apanawen, adan dagiti bambanag nga nakaskas daaw, nga saan tayo, nga patyen ken mamati, nga kastuyen ti mapaspasamak. Nakita lang iti na minsan nga bulan nga datatan iti pagilyan nga iti anak mabalin ng asawaen iti ama. Nakita yo ti kinababa iti moralidad. Makita tayo tatan nga mabalin pa yen ti maysa nga tao nga asawaen na ti maysa nga animal.
nakalaling gagat kakabsat. Mangipagpakita garod, tinamuralan akasasad ti tao, bumababa ket bumababapay. Dayta kakabsat ti Maicadua nga pagilasinan. Iti hantayon nga panagbayag dati nga lubong. Ket panang padpadaan tayo ti dandanin paragparang ni Apo Isus. Mamati ayaten akakabsat nga matungpal kadigitoy nga universal nga pagilasinan nga sakbay nga umay ni Apo Isus mapasamak na. Kas kumadati may katlumanen nga pagilasinan, mapantayo. Ti may katlo nga pagilasinan, umay dagiti nakaskas daw nga didegra. Amuyo sa nga pulo nga tawen tinaglabas, napanak kadigiti luglugar nga syudades iti na duma-duma nga paset ti lubong, imbagak idi nga ti maysa nga pagbutbutngan nga umay ito isu iti universal nga pandemic. Pandemya, wina baybayangubong nga isu dagiti pestilence. Ken kastamet dagiti nakaskas daw abanag. Anya tatakakabsat. Sa nga pulong taon, ingkas kasabak, ini nga danto, dagiti dedegra, oray ti pandemya, oray, dagiti makonkona nga pispiste, COVID-19. Inadal tayo din, na minsan nga rabi, adatatan, katsala dayta, everyday disaster, inaldawal-daw nga umay, dagiti dedegra. Ado dagiti tattao nga agbubuteng. Kang ronana dagijay, handa pa nga inyawat ti biyag da kini Apo Isus, agbubuteng da! Ngam dagiti nangiyawat en tibiyad da kini Apo Isus kunaindan dagitoy pagilasinan nga umayan ni Apo Isus mangipakita nga agmatmatalek tayo tadandanin umay iti Dios tayo ngor orayan tayo dagita ti kasasaad dagiti tattao nga nakasagana ngem dagiti nga nakasagana ken idjanda ti panagdengeg dati sao ni Apo Dios agbubuteng da tinaldawaldaw kakabiem iti may katlo ditoy nga universal nga pagilasinan umay dagiti didegra dagiti bagyo or uram dito Amerika tata jay laod jedaya dagiti may pagrup nga luglugar nga han nga papan nga pakauraman tado dagiti manmansyon nangingina nga dagdaga nga iso nga pagpatakdaran dagiti addaan ken babaknang isumet tatan ti maururam kakabsat agtultuloy daytoy nga didegra inaldawaldaw kinunak idi rabii nga dapayen ti maysang aldaw nga sangaribo nga ginggined napasamak dito ilubong ngem sandan nga impablaak tapno ti tao ket san unay nga agbuteng kadagitoy apaspasamak mapantay di may kapat nga pagilasinan nga universal kakabsat isunto ti tattao ada interesado da iti espiritualismo may papan kadagiti medium ken dagiti palso nga revival agan annad tayo ta dapay tatanti aramaten ni Satanas nga pangpangulo ti iglesia, makaskasaba ti iglesia, kay kaskasabada, mga agas da, ket kunain da pa'y, mapagungar mi, di kiti minatay. At may sa ijay Africa, may isang agdindinamag, nga nalaing evangelista, inayaban na pinununa ti stadium, tapno may na ipakita, no kasano, nga pagungaran na, iti may sa anatay a tao. Impandagaro da diyang anatay, sa nga pulo ket talon nga aldaw ken rabii nga natayen. Ket idi ko na sikitain yon. Ket babaen ti espiritu ni Apo Dios o sarenak nga mangpagungar daytoy anatay. Idin rog yan nanti agkararag adu nga tattao insagana dan digiti video, sagana dan ti camera, sagana dan digitay cellphone da, iPhone kada dumapay nga klase iti pagretrato, Android, may nga silensyo. Aging gana daydi nga pastor, kunana, siputan yon, ti panakabalin, ti espiritu, pagungarek, daytoy anatay, tadakanyak, ti espiritu ti Apo. Nagpukpukaw, tamamin 20. Aging gana nga daydi natay, simikilataha nga nagungar. Idin, saan muten nga agungar dayjay ingkarina nga mapagungar na anatay gagayem naataki dijay aging ganang iso tinatay nakita yu kakabsat adu tatta ti mga ibagbaga ni pastor nga kastoy inagasan na ti kastoy
ijay may sa apagilyan, iti bimisitak sa jay, at da iti may sa nga pastor, iti Iglesia Adventista nga nagbakasyon met, ti dayta nga pagilyan. Ket idin nga da isuna, ijay aeroplano, nakikatugaw iti may sa nga taong agkarkararag met. Aging gana nga kunaday di nga kinatugaw na nga pastor ti Adventista, nalabit sa Batista kayo, ayata apay nakita agkarkararag kayo. Haan nga sa Batista. Kunaday di katugaw na, pastorak, ngem ikas kasabak ti Ebanghelyo, ngem da kayo, nga Adventista nalalaing, may ikasabak ti Ebanghelyo, tamabalin mi nga pagungaren, dagiti agsakit, ket mabalin mi pa nga pagungaren, dagiti datay, ano naglaingan. Apay, kung nanawon na tamapang kami ti dayto nga pagilyan, nga iso ti papanam, dayto nga syudad, ta intuno umay nga tawen, umay ito ti maysang agdindinamag nga Evangelista gapu ti Amerika, nga umay ito mga sabada di syudad nga papanam, ta sadyay agasan nanto amin, dagiti masaksakit, iti dayta nga nasyon. Idin nga nakadanon dayto nga pastor, iti pagilyan da, nangeg na nga dada dagiti representanti dayta nga relihiyon nga mapan agtuktuktok agri-recruit dagiti tattao nga tumulong to iti panangpaungar dagiti masakit inton umay nga tawen inton umay dayta nga Evangelista sa bali nga pamati han nga Adventista dayto. Isu daydi pastor ti Adventista kinuna obserbarek man nanya ti aramiden da ti panagsagana da ti umay da ito nalaing nga Evangelista nga kunada nga pagungaren na dagiti natay ken agasan namit dagiti saksakit. Nga magsipot ti may sang aldaw kabayatan nga agtugtugaw di sango ti balay da adda ti nagtuktok dayjay nga maysa nga nakabarong naka-Amerikana naka-arwat ti puraw aging gana nga napan na kinasarita ket nga gayem at dakit ti mapasamak to umay nga tawen, kinunana. Ket agsipod ta iti grupo mi ket umay danto ditoy nga syudad, agsapsapol kami dagiti lugar nga tumulong. Interesado ka kadi nga tumulong. Kunada daydi pastor nga Adventista nga bidaan mo. Nga isuket pastor ti Adventista. Kasano ti klase nga itutulong kunada daydi pastor. Ket agatender ka iti seminar. Agsipud kakabsat ta kahit nga maamuan, no anya nga talaga ti may lemlemeng, ngar aramiden dagitoy nga mga agas kunadaken mang pagungar ti minatay na pangarod. Panay observar. Kitamuyo, idi napandan iti dayta nga seminar, kinunan daydi manursuro nga mga isagsagana ti Yaay, dayta nga Evangelista agapu ti Amerika nga umangagas. Kinunana, kada kayo amin nga ditoy, ikang kayo iti 5,000 $5,000. Dakkala kwarta dayta. 5,000 $5,000. Ngem iti tallulang nga katulagan. Nga inton mga saba daytoy nga Evangelista gapu ti Amerika ket inton mga kasaba matuang kayto kaagin papatay kayto. Agin sisakit kayto. Mga ala kayto ti wheelchair ket pigpigsol kayto. Ngem into na agayaban iti sangwanan ket kunanan adtoyen ti pangagas ni Jehova babaen ti espiritu na umay kayto ket no ayaban na kayto nagsarsarukod kayo ipurwak yun ti sarukod ket aglaglag to kayto kas nga naagasan kayo. Nabayadan da dagitoy. Adu nga tattao tinagbalin apasurot dayta nga relihiyon. Ideni mayen ti makatawan kunana imay daydi Evangelista. Ket agpayso idin ayabannan dagiti tattao nga isfoko dati biag da ken Apo Hesus. Idi kunanan umayen dagiti masaksakit. Itadyo ipanyo ditoy dagiti nagminatay. Tinulagan da nga adon to aging papatay nga ipanda ti lungon. Ngem si bibiyag dagi jay. Idin nga kunaday ta nga Evangelista nga mangipagarup, mangirepresentar met nga kunana nagapuak kini Apo Dios adda ti talong gading ko nga ngagas digiti masaksakit. Idi kinunanan idi nalpasan digi jag kang kanta.
ket nagayaban nga sinuman ti mangyat nga mga isuko ti biyag da umay kayo. No da dito iti da sakit na umay kayo. Da kayo nga makapag na papagnaan kayo. No da kiti minatayo isarekyo kiti lungon. Idin kinunan babaen tinagan ni Apo Jesus. Ken ti espiritu nga isu nga mang pagungar dagiti minatay. Agungar kayo. Dagiti tattao nga si bibiyag piman nga di lungon ta na si bibiyag damit. Ay kit naggapu damot ten lungon nga kas nga datay kunyari nga agin papatay nirimuar mo ten nga naglaglag to. Dagiti mo ten nga agpigso agpilpilay nakakwilche imbatuda dagiti kwilcher na ket napanda naglaglag to ket kuna daydi nga ministro nakita yo ti pannakabalin ni Hiuba na agasan dagitoy. Hindi daan mo ti publiko nga dagitoy nga nagungar nga agin papatay. Dagitoy agin sa sakit ket nagbalinda nga napaimbag. Nabayadan da kakabsat. So agalwad kayo. Adutatan dagiti adda interes na ti spiritualismo. Adanda ti palso nga revival. Dayta kakabsat ti maysa kadagiti opat nga universal. Opat nga universal nga pagilasinan sakbay nga umay ni Apo Jesus. Opat, 1-5. Akas na ibagak itay ununana. Mapantayo kakabsat iti may kalima. Kunana to'y ti panakay proklomar iti ebanghelyo dumtengto. Ti maudi kakabsat nga pagilasinan sakbay nga umay ni Apo Jesus isu dayjay panakay kasaba iti ebanghelyo ti entero nga lubong kakabsat. Ti Biblia ibagana iti Matthew 24 versikulo 14. Ngayon ton may kasaban ti ebanghelyo ti entero nga lubong daytoy tun iti maudi nga paset. Ta may kasaban ti damag ti panakaisalakan ket umayen ni Apo Jesus akas manubot tayo ayaten a kakabsat. Nagimbag ket din no kitaen tayo kakabsat dagitoy nga universal a pagilasinan makita tayo nga matungtungpalban uray kadagitoy dandanin panagparang ni Apo Jesus. Addan tu kakabsat dua a klase tattao inton umay ni Apo Jesus. Kitain tayo man no may sakay ito kadagitoy nga mangpili iti may sa kadagitoy a grupo. There will be two kinds of people. Dua nga klase grupo de kita tao nga sangputan ni Apo Jesus. Anyada de gitoy kakabsat. Anyada de gitoy. Kitakas daw launa ito numay ni Apo Jesus adda de gitoy nga grupo kita tao. Mapantay man de umuna nga grupo. Dadyo muna nga grupo kunadan to, iti daytang aldaw, ito nagparang ni Apo Jesus nga nagtalkanda, ket kinunadan to, adtuyen iti Diyos mi, ngayon uray mi iti nabayag. Umayen, ket nagsagana kami kadagiti adungal aldaw, ket agragsak kami, ta umayen, ket isalakan na kami iti pagarian na. Dagitan to ti klase ti tattao, may sa grupo ti tattao, mangdaydayaw kini Apo Jesus, ti panagparang na, adtuyen ti Diyos, ngayon oray may tinabayag, agyaman kami, to umay na kami isalakan. Dahil iti umay sa nga grupo. Mapantay yung may kadwa nga grupo. Yung may kadwa nga grupo, kas kunain, iti Apokalipsis 6, versikulo 16, ken 17, kunana, isudan to dagiti tattao, ket pukawandan to, agkararagdan to, kadagiti bambantay, ken dagiti batbato, kunain danto, batbato, banbantay, agtinag kayo kada kami. Ilamang da kami. Dagiti rupropa mi nga mangkita ken kuana, tasan mi nga may tured, nga mangkita, iti dayjay, agtutugaw ti trono ti Apo, nga iso addaan, iti nasken nga unget, iti kordero. Dagitan to nga tattao ko na da, bambantay, batbato, agtinag kay kada kami. Isu dagiti grupo ti tattao gagayem, nga handa nga nakasagana. Ngam dagiti tattao nga kunada, adtuy ti Diyos minor uray mi, dagijay, dagiti nakasagana, sa dinon to nga grupo ti ayan nyo kakabsa. Dagiti grupo nga kunana, bambantay, batbato, agtinag kay kada kami, tami may tured ti panangkita, ti rupa, dahil jay umay nga mangisalakan.
Wano may sakay to kadagijag kararag, kat kunana, anyan nga nagimbag. Sa tuyen, ti manubot mingin or uray mi tinabayag. Umayan ket isalakan na kami. Gagayem ken kakabsat, itadahindaklan nga panawen, intun umay ni Apo Jesus. Isursuro kada tayo nga adan iti ruangan. Masapul nga nakasagana tayo kadi, intun umay. Kasano ti panagsagana? Anya ti klase nga sagana, nga aramiden tayo gagayem. Adda talo nga sagana, nga kayat ko, nga ipakamu ka da kayo ngagdengdenggag ka nagbuyboy at idaytoy nga rabii. Ti umuna nga padamag, wenno maysa nga panagsagana kuna na jay, masapol nga ayaten tayo, dayjay dandanin panagparang ni Apo Isus. Ket kuna na ditoy, adda kumakadatay dayjay ayat, nga mangkita ken mangpasungad ti panagparang ni Apo Isus. Ado ti tataw nga handang ragsaken kumain ni Apo Isus ta kunada, hanak pa'y nagasawa, jak pa'y nalpas ti panagadal ko, ado pa'y dagiti bambana nga kayat ko nga padasen sakbay nga ni Apo Isang kumapay ng umay. Ngam ado dagiti tataw nga, adakman ti kasasaad ko ti agdama, wenno umay dagiti pagilasinan ken uray pa iti ay ni Apo Isus, adak nga nakasagana, alaen na kan Apo. At ito pinagkuna nga babakit ken lalakay. Kaya danta ginana. Nga madubot na kita tao ko na pangasim Apo inton umay ka. May sakamin to kadimat ako mita. Dahil na yung gasatan ng aldaw nga panagparang mo. Dahil jay, ti panagsaganang umuna. Love His appearing. Ayatem, ragsakem, iti panagparang na, iti saanin sa ababayag kakapsat. Mapantay di dyan Maicadua asagana. Kunana to'y ket ni Apo Isus kinunana nga ti Diyos iti talna, iso kuma iti mang sanctificar kada kayo, babenti Espiritu, ti kararwa, ken ti bagi. Ket agbiag tayo kuma nga awan iti pakababalawan na. Awan titulaw na. Agbiag tayo kadi ana si dadalus kakabsat. Masapol nga pagbiyagan tayo, dayjay yaay ni Apo Isus. No paspasungaden tayo, iti may isang nasantuan nga Dios, masapol ang ati isang pet na nga tatao, ijay langit, dagiti may naalain nga tatao, nasanto da. Nasanto nga Dios, may naalain dagiti, naspasanto at tatao. Iso iti may kadwa nga sagana, pagbiyagan tayo, iti panagparang ni Apo Isus. Mapantay di may katlo gagayem. Masapol nga kitain tayo, dayjay panagparang na. Kitain tayo, paspasungaden tayo, dahil pa nagparang na. Ket kuna nakabayatan nga panagururi tayo, dahil na yung gasatan nga inanama. Adan tayo kuma, dahil dayag ti Diyos. Nga iso, ti panangkita tayo, panangpasungad tayo nga siraragsak. Ti panagparang ni Apo Isus. Let us look for His coming. No padpadaanan tayo, kitain tayo, pasungaden tayo, agbyag tayo nga mayan natop, kaya ni Apo Isus, ayaten akakabsat. When dandanin umay ni Apo Isus. Masapol ko mga datay nga nakasagana, taditayam mo, panawin man ti parbangon, wano ti rabii, wano iti panagtaraok ti kawitan, adantay man iti tiyempong ililinnak ti init, agparang ni Apo Isus. Nga ditay ipagarop, iso nga datay ko ma, anakasagana, nalabit umay, natay alaen, umay, agparangan tisan nga babayag ket alaen na dikiti kuko na. Ngim adunto dikiti nga nakasagana. Inton umay ni Apo Isus. Malagip ko iti may sa kapadasan iti Agosto 24 ken 25 tawen 79. Iti may sa nga lugar ijay Naples, Italy. Ada sadyay kakabsat iti may isa nga bantay, nga bakon ko na bantay iti Vesuvius. Ket ti baba, ti dayjay nga bantay, adda iti may isa nga syudad, nga agdindinamag nga adu dagiti negosyante nga mapan, agibangko, ken aglako, ti balbalitok, ket diamante, ken dadumapay. Iso daytoy ti bakon ko na nga syudad ti Pompey. Ti syudad ti Pompey, adu ti tattao, adda iti pagarop nga nasurok nga 20
Aribo nga tattao kadagitangal aldaw ngagnanaed. Karuba dayto syudad ti Pompey, iti maysa nga syudad nga makuna syudad ti Herculaneum. Ti Herculaneum idi kakabsat ken Pompey kas nga Las Vegas. Adu dagiti hot springs nga dagiti addaan ken babaknang mapandag bakasyon sa Yaay. Aguper da dayjay danum nga saan nga napudot saan met nga nalamis. Ada sa Yaay dagiti naduma-duma aragragsak ti aglawlaw oray pay no kasano iti dagiti tattao ti panangirenek nga pananggastuda dagiti kwarkwarta ken balitok nga dakadakwada. Ngem amuyo imay ti panawen nga kuna dagiti agpakpakdaar iti seismology wenno dagiti genggined ken dedegra kuna da kayong ngagnaed ka dagiti duwa nga syudad. Pumanaw kayo. Mapangkay ti maysa nga lugar na nasisiat nga hanga dita. Ta umay ito ti tiyempo nga dayta nga bantay agbitak. Ta dayta sigon iti panagsukimat dayta nga bantay maysa nga bulkano. Maysa nga bulkano nga iso nga agbitak ti nyaman akan ito intun adda nga pumudot iti uneg ti daga. O dagiti tattao ko na kasano nga pumanaw kami ditoy iti paglaklakwan mi, ditoy ti ayan ti negosyo mi, ditoy ti ayan dagiti balbalay mi, ditoy ti ayan ti business mi. Apay nga papanawan na kami. Naan kami pumanaw. At damot piman dagiti kayat damot nga natalged ti panagbiag da ti masangwanan. So kapimanaw da. Napanda ti sa bali nga lugar pimanaw da DJ Pompey ken Herculaneum. Iti iti rabi, kabayatan nga kaimbag ken kaimas ti pannaturog dagiti umili ti Pompey ken Herculaneum. Aginggana nga imayen ti oras ti alas 2 ti parbangon iti kaimas iti turog. Imay iti bibitak iti volcano a Mount Vesuvius ket daytoy sigon dagiti agsuksukimat adu nga tattao, adu nga business, adu nga patpatakder, iti nagaburan, ket amuyo da apoy, nga dapo, nga napudot, agarop, nga 17 feet high, napudot, nga uram, agbigbigang, nga darat, nga iso, nang gabur, hanlaeng nga darat no diket di dagiti laba, dagiti fresco, nga napodot, nga pitak, nga iso nga nang gabur, iti syudad, iti Pompey, ken Herculaneum. Sigun, dagiti nang diskubre, no anya tinapasamak, dayta, nga volcano. Iti panagbitak na, adalayang sa nga pulo, ket pito, 17 people left and run for their lives. Tapno, tarayan dati didegra. Am amin nga tattao nga nagnaed sa Yaay. Napapatay da amin. Adalaeng sangapulo ket pitu, 17 individuals. Nga nakapanaw ket nakalibas. Dayjay nga syudad, nagaburan iti pitak nga apoy, a resulta ti panagpugso dayta nga volcano. Idi ibagada nga pumanaw kay dita. Tadi yun ti ipagarop iti oras nga panagbintak ti volcano. Handa dinengeg, kilaat, nga dayta, nga lugar kakabsat. Nagaburan, iti napudot o apoy nga pitak. Imay, tinakaskas daw nga ngay pagarup nga oras. Ti Yaay ti panagbitak deta nga volcano. Amuyo inton umay ni Apo Isos. Kastantumet kakabsat. Di tayo ipagarup agsubli ket saan tayo nga nakasagana. Ni Apo Isus, iti daytoy nga kanito, adda ngagtuk-tuk-tuk kadagiti ruangan ti pusi. No dumngeg kay ti timek na ket palubusan yu, maaddan kay to ti kinatalgen, ket naisagana yun to digiti biag yu, into umayen ni Apo Isus. Kabayatan nga umayen dagiti agkanta, tapno ikanta dati ayam, iti panangawis kada kayo. Ikararagyo, iti daytoy nga rabi. Nga mapan kayo kini Apo Isus. Ket kunay nyo, Apo kahit mintumet tinakasagana, inton umay ka.
At tuwin garod, di kiti kumakanta tayo. Panangkanta dati ayab, iti ipapantayo panangiso ko ti biyag tayo. Ken panagsagana, ti dandanin panagparang ni Apo Jesus. Years of time has come and gone since I first heard it told how Jesus would come again someday. If back then it seemed so real, then I just can't help but feel how much closer His coming is today. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon this third sky. Lift up your head, redemption draweth nigh. Wars of strife on every hand, and violent fears are led. Still some people doubt He'll come again someday. But the word of God is true. He'll redeem His chosen few. Don't lose hope soon. Christ Jesus will descend. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon this third sky. Lift up your head, redemption draweth nigh. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon this third sky. Lift up your head, redemption draweth nigh. Lift up your head, lift up your head, lift up your head, redemption draweth nigh. Agyaman tayo kakabsat. Tiday nga kanta. Ipakpakam mo na lang nga dandanin nga umay ni Apo Jesus. Manukada kayo ti mangibagati dahi ito nga rabi. Pastor Arreola kahit kontumet ti nakasagana ito naman. Itayag yung kaditi imayo kakabsat. Agyaman kami unay kakabsat. Ti desisyon nyo nga agsagana ken nakasagana. Ti panagparang ni Apo Jesus. Agyaman kami anak, agtutubo. Di kiti ubing, taytayag dati imada. Amok at damat na itang tarigaga, iti may salakan, so kay yumit ni sagana, iti biyagyo. Agkararag tayo o apo, yan nga nagimbag.
Dada dito'y di kiti kakabsat, di kiti agtutubo, ora di kiti anak. Ngay suko damat ti biyag, dakat kayat damat, tarigagayan dati may salakan, ti masangwanan. Inton umay ka, Apo, at dadan tumat ka di, anak kasagana, o Apo, agyaman kami, umay kan ti mabiit. Kit may mun alaen, da kiti nakasagana ng anak mo. May isa kami to kadi amin. Agtakder iti daytay aldaw. Mamang pasungad nga si Ayat. Di pa nagparang mo aman nubot mi. Umay ko kadin o Apo mga Jesus. Umay ka kadin kat saan mo kadin ibay-bayag pahay. Agsipot na dinawat mi amin digito iti napataganagan ni Apo mga Jesus. Amen. Ken Jesus ka nga agpasibay, dalan mo ti sumipngit, na pusong aghatinit, kumita ka laeng ken Apo Jesus. O Diyos ako, tulungan nak, putno abiyag, masaragak, di pampanagnak, ket sikat, pagsangkirak, maruditak, kenang kaanuman, di nakatip ang panawan, ingganat langit, siya kung iti tulungan. Panagbiag dito'y daga, ket napnuan ti problema, yaman pa'y takarim, itumulong, tuy lasag, ket nagkapoy, kanayon masulisog, palay kita, sika, iti kaduak. O Diyos ako, tulungan nak, putno abiyag, masaragak, di pampanagnak, ket sikat, pagsangkirak, marutitak, kinang kaanuman, di nakatip ang panawan, ingganat langit, siya kung iti tulungan. O Diyos ako,